boncuğu ve pembe kuvarslı bir şeyimiz var. Halhalımız. 2 tane aldık. Ben de eski voleybolcuyum biliyorsunuz. Çok fazla trafik olduğu için arabayı aşağı bıraktık ve Efes'e öyle yürüyerek gittik. Ama yürü bitmiyor. Bir noktada umudumuzu kaybetmeye başlamıştık. Babam dedi ki birilerine bir soralım ne kadar yol varmış karşı taraftan gelenlere. Kadın böyle ağlayacak dedi ki çok var daha çok var. Adam dedi ki 1 kilometre falan dedi. Moralini bozma abi devam et falan dedi. Kahkahalar gülüşmeler. Şimdi antiçeş komik olmadı. Ama normalde komik. Babam sağ olsun bana ışık tutuyor. Oradan ışık hala yürümeye devam. Şimdi arabada olsaydık da bu sefer çok trafik vardı yani. Evet. Şu trafiklere Orada da canımız arabalara bak. Hep bakın full araba her yer. Tek kötü yanı herkesin spor ayakkabısı var. Hepsi bir de Skechers giymiş. Benim ayağımda terlik var şıbıdık. Neyse. Şıbıdık gidiyoruz. Dolunay var bir dakika onu da söyleyelim. Ya. Görünüyor mu? Görünmüyor. Dolunay'da ne zaman gece yürüyüşü yapabiliriz ki? Bir insanın başına kaç kere gelebilir bu? Evet. Hiç, bir Askerde iki kere. yaparsın ancak komando. Mesela biz askere gidemeyeceğimiz için benim için bir tecrübe. Evet. Her an kurt adamlar çıkabilir, orman falan. Her türlü efekti var ha. Nasıl babamla çekeceğim her videoyu. Görüşürüz. Şu an öyle bir sıra var ki bu neyin sırası bilmiyoruz. Yani bir çarşamba akşamında neden herkes buraya gelmek istemiş? Burada başka bir sıra var. Evet. 30 dakika sıra bekledikten sonra geldik. Buradayız. Değil ya. Şimdi birazdan Emberk ile vs atacağız burada. Gladiator serisinde. Kim alır yorumlara yazın. Ağzına vuracağım. Ben alırım. Oğlum 3 kere Spartaküs'ü izlemiş bitirmiş adam. Ben de Prens izliyorum. 3. bölümde Prens'in... Ayağına denk al. Prens Prens'i izliyorum. de izledim ben. İlk Çok komik. sezonunu. Çok komik. Hiç de İzleyin. gülmedim kanka. Ben gülmüyorum. Salak bir komikliği var. Hiç.